Ég les úr Lúkasarguðspjalli 20. og öðrum kafla. Og þeir fóru að metast hver þeirra væri mestur. En Jesús sagði við þá: Konungar þjóða drottna yfir þeim og valdhafar þeirra kallast velgjörðarmenn. En eigi sé yfir svo farið, heldur sé hinn mesti yðar á meðal, sem væri hann yngstur og foringi sem þjóð. Því hvort sá meiri sem situr til borðs eða hinn sem þjónar? Það ekki sá sem situr til borðs? Og samt ég á meðal ykkar sem þjóð. En það eru þér sem hafi staðið með mér í freistingum mínum og yfirfæið ríki í hendur eins og faðir minn hefur fengið mér. Að þér megið eta og drekka við borð mitt í ríki mínu, sitja í hásætum og dæma 12 ættkvíslir Ísraels. Þannig hljóðar heilaga guðspjall, lof sé þér Kristur. Fyrsti sunnudagur föstu fjallar sjálfsmyndir. Við heyrðum áðan stráka sem að rífast. Þeir eru að rífast það hver þeirra sé mestur, hver þeirra sé, hverjum þeirra Jesú líki best við. Og við heyrðum mann sem er með svo vonda sjálfsmynd að hann byggir hana á viðurkenningu og hrósi frá öðrum og í það miklu mæli að þegar hann fær ekki hrósi sem hann þurfti á að halda heldur bróðir hans, þá drepur hann bróður sinn. Það munur á sjálfsmynd og sjálfstrausti. Ekki mikill munur, en það munur. Sjálfstraust, þú getur verið með sjálfstraust í einhverju afmörkun. Þú getur verið góð eða góður í einhverju og vita vel af því, en það þarf ekki endilega að þýða að þú sért með góða sjálfsmynd. Sjálfsmynd, það eins og orðið gefur til kynna, myndin sem þú berð af sjálfur þér eða sjálfur þér innra með þér. Þessi mynd, það mjög mikilvægt að þessi mynd sé góð og sterk, en líka að hún sé í þokkalegum tengslum við raunveruleikann. Það mjög gott að vera með lélega sjálfsmynd. En það líka gott að vera með uppblásna sjálfsmynd sem ekki í tengslum við raunveruleikann. En einkenni þess þegar við erum með sjálfsmynd sem skökk, sem léleg eða uppblásin, yfirleitt svo sama. Við erum alltaf að leita að hrósi og viðurkenningu frá öðrum og sjálfsmyndin okkar byggir á því að við fáum þetta hrós stöðugt. Og þá hættan að við þurfum að sækja hrósið kannski á staði sem ekkert endilega svo æskilegir fyrir okkur. Það besta sem kemur fyrir mannesku sem að mótast og þegar sjálfsmyndin að myndast að hún verður fyrir ofbeldi. Og með ofbeldi á ég við einelti, ég á við andlegt ofbeldi, kynbundið, ókynbundið, kynferðislegt, hvað sem Það besta sem að sjálfsmyndin verður fyrir, það verður fyrir ofbeldi. Og sérstaklega þegar barn að alast upp. Því það svo sjálfsmyndin, hún svo flókin, hún byrjar að myndast eiginlega leið og við förum að skynja viðbrögð umhverfisins við okkur. Og það gerist þegar við erum mjög ung. Og þess vegna hafa foreldrar og allir uppalendur og nánasta fólk barnsins svo stórt og mikilvægt hlutverk til þess að hjálpa barninu að byggja upp þessi sjálfsmynd. Ofbeldi það versta sem sjálfsmyndin verður fyrir í barnæsku, sem manneskjan verður fyrir. Og því skelfilegt til þess að hugsa að 2000 til 4000 íslensk börn verða fyrir ofbeldi á heimilum sínum á hverju einasta ári. Og þetta miðað við tölur frá UNICEF, rannsóknir sem hafa verið gerðar. Og þetta bara ofbeldi á heimilunum. Þetta ekki ofbeldi sem annars staðar.
Og þarna ekki sérstaklega verið að tala kynferðisofbeldi. Það kannski með einhverju leyti en ekki öllu leyti. Það nefnilega líka þannig að við getum gert ráð fyrir því að 13% stúlkna á Íslandi hafi orðið fyrir kynferðislegu ofbeldi áður en þær eru orðnar 18. 13% og 2,5% drengir. Þetta eru ekki góðar tölur og vondar fréttir. En það gerðist fyrir nokkrum vikum að fjölmiðlar tóku málið í sínar hendur. Fjölmiðlar eiginlega tóku það í sínar hendur að afhjúpa nokkra ofbeldi. Ég geri ráð fyrir því að fjölmiðlafólkið eins og við sjálfsagt flest, ef ekki öll, hafi verið búin að fá nóg af því að það var eitthvað að gerast. Og þau tóku málið í sínar hendur og opnuðu umræðuna. Allt í einu var í lagi að koma fram og segja: ég hef orðið fyrir ofbeldi. Kannski ætla fjölmiðlarnir næst að opna fyrir klámkúltúrinn í samfélaginu á Íslandi. Hver veit? En þegar þessi umræða var það bil að deyja út í sigurvímunni yfir Icesave, þá gerðist annað. Þá kom fram myndband, stuttmyndin Fáðu já. Mynd sem að hugsjónafólk gerði til þess að skýra fyrir unglingum muninn á kynlífi og ofbeldi, skýra mörkin þarna á milli. Þetta var hugsjónafólk sem að var búið að fá nóg af ofbeldiskúltúr og vildi gera eitthvað í málunum. Þau vildu aðstoða skóla og foreldra við það að kenna unglingum heilbrigt kynlíf. Og hvetja alla foreldra sem eiga unglinga til þess að horfa á þessa mynd með þeim þegar þið teljið að þau hafa þroska til. Þessi mynd enda líka ágætt fyrir fullorðið fólk. Þessi mynd fékk heilmikla athygli, en þegar sú athygli var að hverfa í suðið fyrir landsfundum og prófkjörum, þá kom frétt í síðustu viku. Hún var reyndar ekkert voðalega áberandi, en þó aðeins, ég sá hana það vel. Hún var það að UN Women stóð fyrir því að konur og karlar fóru í hörpu á 5. daginn síðasta og dönsuðu gegn ofbeldi. Mögnuð aðferð til að berjast gegn ofbeldi, að dansa gegn ofbeldi. Í hörpuna mættu 1500 manns, karlar og konur, og dönsuðu eins og brjálæðingar. Þetta var hluti af alheims átaki sem að gekk út á það að fá milljarð karla og kvenna til þess að dansa á sama tíma og mótmæla þannig kynbundnu ofbeldi. Og það veitir ekki af að mótmæla því. Og það veitir ekki af að gera byltingu gegn því. Vegna þess að 70% kvenna og stúlkna í heiminum verða einhver tíma fyrir kynferðisofbeldi. Þetta eru bara fáránlegar tölur og við höfum engan áhuga á að samþykkja svona lög. Við viljum ekki taka þátt í þessu. Allt þetta fólk sem ég nefndi, fjölmiðlafólki, þau sem stóðu að myndbandinu, fólki sem dansaði í hörpu, þetta er fólk sem búið að fá nóg af öllum ofbeldiskúltúr og ég veit að við erum það öll og við viljum eitthvað gera, við viljum breyta þessu og við viljum bæta þetta. Við viljum ekki búa í heimi þar sem að börn kynnast ofbeldi. Við viljum að á Íslandi og alls staðar í heiminum alist upp börn sem að þekki ekki ofbeldi, sem veit ekki hvað það er, sem þekki ekki einelti, vita ekki hvað það er. Þannig heim viljum við og við getum breytt því. Núna fastan, hún byrjaði á öskudaginn, hún 40 dagar.
Og þegar fastan í kirkjunni, þá erum við hvött til þess að horfa svolítið inn í okkur, horfa inn á við og skoða hvað gott hjá okkur og hvað mætti laga og fara betur og svona eitthvað lífur og tilveruna. Og ég held að í dag, með þessum textum sem við hefum hérna áðan, þá séum við líka hvött til þess að nota kannski þessa föstu til að skoða sjálfsmyndina okkar. Hvernig sjálfsmyndin þín? Þarftu mikið á hrósi annarra að halda? Líður illa þú ferð ekki reglulega? Eða nægir þér að vita sjálf? Eða sjálfur innanlega þér að þú ert í lagi? Beitir þú annað fólk ofbeldi með framkomuvinni á einhvern hátt? Ertu svo upptekinn af því að segja sögur af sjálfum þér eða sjálfum þér að þú heyrir ekki sögur annar? Eða ertu dugleg að hlusta? Kannski sjálfsmyndin þín í fínu lagi? En hvernig sem að þér hafið, þá ég nú ekki viss að það sé til með 100% fullkomin sjálfsmynd. Og það gerist alltaf reglulega eitthvað á ævinni sem hefur áhrif á sjálfsmyndina okkar. En það hægt að laga sjálfsmynd. Það hægt að bæta og breyta sjálfsmyndinni. Þannig að þó svo við höfum orðið fyrir áföllum, fyrir ofbeldi eða hverju sem þá hægt að fá hjálp og það hægt að laga það. Sjálfsmynd brotnar ekki. Bognar og veiklast kannski svolítið og verður fyrir njaski, en það hægt að laga það. Það hægt að fá aðstoð frá heilbrigðisstofnunum, fullt af félagasamtökum, sálfræðingum, prestum, skólasálfræðingum og hinum og þessum til þess einmitt að vinna í sjálfsmyndina okkar og ég held þessi mikilvægt að gera það. Getur verið að lærisveinarnir sem við heyrðum núna áðan sem voru að rífast það hver þeirra væri mestur. Þeir eru kannski bara einfaldlega verið með lélega sjálfsmynd. Kannski eru þeir einhvern einhvern tíma eða einhverjum áföllum sem gerði það verkum að þeir þurftu að gera allt sem þeir gátu til að fá hrós. Getur verið að Kaín hafi kannski orðið fyrir kynferðisofbeldi í æsku. Hver veit, hann gekk alltaf ansinn langt í að leita eftir viðurkenningu. Við skulum nota föstuna til að horfa í eigin barm, vinna í sjálfsmyndinu okkar, hjálpa hvert öðru við það og þannig verða svo góða og fullkomna sköpun sem að Guð vill